Rigat ya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dili pas kasama kinibugod kayo alubar, kinintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran dili damag winupas masamak, dili sumbat dili agtuturay kadiri issues, ken karikagong dili umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipat. Agkimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Miyerkules papagayam 11 na po ti mabilang ini bulan ti Enero. Kasdakano lang nga po nga pinasungad tayo ti baro atawen na nakasangapulo ket maysa nga aldaw tayon para iti tawen 2023. Gagayem kayong kamsat. Adaka din pamalpalatpatan tayo apo no anat ti turong ti biyag tayo iti deti 2023 kalpasan ti sangapulo ket maysa nga aldaw. Gagayem kayong kamsat. Okay, anyway, tibiyang ti ENR online, idanon na kada kayo. Ti sabali man na parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dito po di pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno idasarmi apo di kang runaan at damag. Nga dagitoy ket tadapan na kainaig tinaldaw nga panagbiag when numabalin nga makaapektar kada tayo kakabsat ken gagiyem. Dagiti damag, ngayon kami dasar, ngayon tayo pagsasaritaan ken pagsisinukatan, tikapan panunutan, dadakkel nga kumpanya, dagiti meat products dito pagilyan nga Pilipinas, karamanda, kadagiti aggatgatang, kadagiti smuggled products segon kadagiti agpampanday linteg. Ayun Sus Maria Josep, yan yung masama gagihim ken agabsat. Idi sa baling banger lifestyle check gagihim ken kabsat mayuswat kano apo kadagiti nagresign nga PNP generals ken colonels gagihim so paset evaluation Presidente Bongbong Marcos payal alistuna po ti panakaybunong ti titulo ti daga kadagiti farmer beneficiaries kakabsat ken gagiyem ken ti administrasyon pala nga po ni Presidente Bongbong Marcos sinimapulog ket maysa digiti natay ti legal drugs campaign iti babaen ti administrasyon na di ba digiti mangibaga nga maimbestigar aglato Commission on Human Rights kakabsat ken gagiyem dito met presyo ti sibuyas apo pababakano aging gana iti 100 to 150 nagvalue man hindi ko ket 80 tata from 100 to 150 agagiyem kay kabsat mainagi di datoy linukatan meten na po ti biyang ti Department of Agriculture ti panagangkat ti sibuyas AJ Balasyo taaw kakabsat ken gagiyem so digiti apo digiti maidasar kada kayo ken madamdama makainuman teto apo digiti taga IP digiti indigenous people gagiyem ken kabsat kalpasan na po nga nagsapatan kas mangi representar kada kwada apo iti sanggunyang palalawigan ni Honorable Cheryl Bromio Tabangay
Tabangay from Nueva Era. Inimatangan na po nakasarita kletat tayo ni Apo Mayor Aldrin Garvida ijay Nueva Era dito pa nagsapata dito kay Ilian na nga makipagtugawin na po iti Honta Provincial wenno ti Provincial Board gigiyem kay kamsat mangidaulo mangibagi apo kadigitay digitay indigenous people madamdama baring makainom man teto apo dito pa nagsarita mi panagpatang mi ken ni Honorable Cheryl Bromeo Tabangay itatay laeng medyo busy iti biyang ti opisina ni Apo Gobernador dita Kapitolyo iti agdama ng mangala teto apo ti reaksyon digitay digitay IPs kang runaan na po digitay opisyal digitoy makainom man teto apo ni former barangay chairman Ancheto Pugyawa may isa ka digiti chieftain ti indigenous people apo ijay Marcos Ilocos Norte partikular iti barangay da gagayem kay kamsat amin digitoy tampok pare di may isang oras nga panakidanong karakayo di programa Damdamag ni Berto. Daytoyen ti sumbat tinangato agasto sini pagtatalunan. Next Gen, digiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon nga bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti taraken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatayan ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti amin nga klase ti mula ket para ka riti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay din to kalipatan nga serbisyo kadi pimusay ngay patpatig yu di biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi patpatig a pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay iti sa bali alugat. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Ada palabas sa 10 minutos kalpasan ti alas 12 madamdama po makainuman teto apo digiti taga digiti yung opisyal may sakarili opisyal ti indigenous people iti Marcos barangay Kakafyan ni former barangay chairman Ancheto Pugyaw kalpasan na po nga pinagsapatan ni Apo Gobernador Matthew Marcos Manutok ni Honorable Cheryl Borromeo Tabangay nga iso apo ti mangi representar iti biyang digiti IPs gagiyem keng kabsat indigenous people iti sanggunyang palalawigan dati Mandatory Indigenous Peoples Representative Act gagiyem keng kabsat na kanen ti representante digiti IPs kasamanan na po. Agyaman tayo po, TMT Construction Company, Masarakan dito di Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Amin na po nga construction assistance nga kasapulan nyo.
manipod pa nakaplano, aging ganat na maipatakdera po, di kita kalikagom yung patakdiren na Serbian na kayo. TMT Construction Company itinaing kalintigan nga presyo babaen iti panangimaton ni Honorable Telvin Tapawan kami nga po ti Sangguniang Bayan iti ili ti Marcos. Iti sa agyaman tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa po ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital na dati kayat yu po nga i-konsultar iti doktor mapan iti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan. St. Camillus de Lelis General Hospital masarakan iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center. Masarakan na po iti Balintawak Street dito Siyudad di Lawag. Daan po kadi kakalaing aircon technician Tapno Ornusen dagiti problema yo kadagiti aircon digiti lugan yo. Ken thank you very much Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando sa Nicolas, Ilocos Norte. Okay, iti dito yung daway adan makainuman tayo po ni Apo former barangay chairman Ancheto Pugiaw ken may sa Apo Chieftain Apo digiti ay IPs ijay Kakapfian Marcos, Ilocos Norte. Okay, good afternoon Apo Pugiaw sir. Welcome and thank you very much iti paay mo agundaway di programa tayo Damdamag ni Berto. Good afternoon Apo Pugiaw. Good afternoon Sir Robert and bagmalimot ka kita po nga viewers iti dito nga programa Sir Robert. Okay. Itan adan dati representanteo mangi takder kada kayo iti biyang ti Sangguniang Palalawigan nabayag nga na plano dito tiyempo pay laing ni Apo Vice Gobernador Angelo Marcos Barba maigangganwaten dito Apo Pugiaw. Ana digiti kasla kalikagum yo wenno kayat yung padanon wenno isponsoran ni Apo Cheryl Tabangay kas mangi representar kada kayo Apo Pugiaw para king ka ana digiti kalikagum mo nga unaen na nga idasar ijay pagpandayan linteg ti probinsya. Sakbay kasugbatak dito nga saludsog mo Sir Robert anak dito nga kundaway nga manggablaaw mangkanggurtsulit iti nagpatakder nga IPM Army nga indigenous people ti Ilocos Norte kastamot nga alag dito nga kundaway nga yaman iti Cebu Bukal nga probinsya ti Ilocos Norte babae di panangi daulo ni Malidayaw nga gobernador tayo Matthew Marcos Manotok ta isuna iti maysa nga nangidalan nga talaga iti panakaipatugaw iti IPM Army iti IPM Army iti padang indigenous people iti probinsya nga Ilocos Norte Sir Robert. Okay. So kasano ti kaaduyo nga nangimatang iti dati panagsapatan ni Apo Honorable Tabangay Mr. Pugiaw. Umabot kami tinasurot nga sa nga gasot dagiti IP members nga nangatendar iti panaka iti outtaking ti yung hoten tayo nga IPMR Sir Robert. Ken kastamot nga adu dagiti nagdudumang nagapo iti government particular iti province iti Ilocos Norte dagiti Sangguniang Panlalawigan ngayon duluan ti Malidayaw nga gobernador ti vice governor ken dagiti mga members iti Sangguniang Panlalawigan Sir Robert. Ken DJ saludsog mo dati Sir Robert no na peso nga nabayag dito yun nga nararapaap ni iti nga indigenous people since 2015 ket na inawon dito tawre idi panagtagan pa laing ti daydayawon tayo nga former governor of Ilocos Norte now Senator Amy Marcos talaga nga impurpursige na dito yung ganwat Sir Robert so nga agyaman kami tayo dito yung aldaw ket nagbalin nga it comes into reality nga kunada Sir Robert ket dakkel unay nga gundawi tatta iti beneg iti IP iti Ilocos Norte ta adda nga din iti mangitakder kadag iti IP community kas mangitugaw iti kas tumugaw iti pagpandayon linteg iti probinsya ket mamatiak nga adu dagiti issues concern iti IP iti probinsya kas kuma may salang Sir Robert no para kanyak dati kuma panaka dati antak ko na dati may delineate kumati tunggal
ancestral domain ti kada IT community iti probinsya nga Ilocos Norte. Tapos kasta nalawag matlaang kat na kami nga IP nga dagiti dagdaga, dagiti bambantay nga saksakupin dagiti adakwa matin iti titulo na Sir Robert. Okay. So ti kayat yun, di mapapigsa, di karbingan or rights, di katribo or kakadwayo, iti ang maibilang indigenous people, Apo Pugyaw. Exactly, Sir Robert. Pinapuno na. Ang peto nga, adda dagiti makunong ko nga ancestral domain, itunggal IP communities iti pero nga Ilocos Norte, iti panakaamog, iti ili nga karasipalaing iti nakaramidan iti panakaititulo iti ancestral domain da Sir Robert. Kaya namamaik nga dahito iti maysa kadag iti kasla i-priority dahito tumugaw tata nga IPMR tayo iti probinsya. Kaya ato pa yung iti issues kasi nga iti IP Sir Robert. Paringan iti edukasyon, social justice, nagdudo mga issues pa kasi iti IP Sir Robert. Okay. Pagka na ititulo digita nga dagdaga ancestral domain or maipaima kada kayong IPs, is it distributed kada kayo data or maititulo as IP property or individual nga maited ititunggal may sa kada kayo? How's that? Saan mo Robert? Pale IP community iti Sibubukil nga mang tagikwa kadagiti nga dagdaga Sir Robert. Kasi nga ron may sanga kabalyan iti IP kat dati communal iti panagsanikwa na kadagiti nalalawang dagdaga iti nga masakupan dagiti IP area da Sir Robert. Okay. There are projects, ada digiti projects kasla kung irrigation canal, kada sabsabalipay nga kasla madiharan digito nga kalute nga digito ket intended para kada kayo nga IPs. So if maititulo digito mas adada nga maproteheran nyo para kada digiti kastoy nga mabali namang perdi kada digito nga dagdaga nga digito ket rumbeng nga maipaima kada kayo Apo Pugyaw. Juan Robert, kinapudno na kita adamang kit din masasao nga magpasamak nga FPIC nga isa-isa kat na dumaduma nga gobyerno kada ang private nga company no sumbat ka kadagiti masakupan ti IP community. Dagiti dadto mga minno pa Sir Robert. Orepay dagiti government agencies saan dapat mandalangan iti akong ko nga FPIC. So nga pindas no damot lang iti dokumentado, titulado nga makuna nga ancestral domain itunggal IP community itong probinsya nga Ilocos Norte. At kasta nalawlaw matlaang iti kami claim Sir Robert. Okay. Itataada ti representante yo iti sanggunyang panlalawigan na how often ti panagtatarip nungyo tapno di kasta mas maidanon insigida digiti kalikagom yo nga sponsoran or itakder ni Apo Tabangay kas mangirepresentar kada kayo iti pagpandayan linteg ti probinsya Apo Ancheto. Awar mo iti naitakda nga sila ko ma-schedule iti tariptong ipela ang Sir Robert. Ada dagiti immediate no nga meeting ni nga elders, dagiti IPMR sina dumado mga IP community. Nga babay iti panang iwan-iwan matlaing iti National Commission on Indigenous Peoples. Sir Robert ken mangnangamak nga siyempre damdamo na iti IPMR tayo tumugaw iti pagpandayan nila iti probinsya. Siguro ket hanap pala una nga tabot nga kapado dagiti anyaman nga andong hindi ta mamati ak nga datoy NCIP ket may samot laeng nga mangtarabay kada kami particular kada datoy na ipatugaw ni nga IPMR Sir Robert. Okay. Base kadati Akta Republika nga ng prutar para iti kadati representante yo. How long
nga agtugaw ti maysa nga maki pagpanday linteg nga aggapo ka dito sektoryo Apo Pugyaw. Sigong kada jay naramid ni nga guidelines sa Sir Robert, may sak nga ro kada jay representative nga nakipagpanday iti guidelines. Kati napagdunumon dagiti elders in tribal chieftains iti intero nga Ilocos Norte ket 3 years laeng iti panagtagim daytoy maipataw nga IPMR Sir Robert. Tapno tigas ta ti may nga idea ijay. Tapno tigas ta makapagsisindublat ti tunggal ili nga adda iti saksapupan iti indigenous people Sir Robert. One term. Okay, so 3 years parang term na rin dagiti local officials sa Apo Ancheto. Well, sir, saan nga mabaling agpare-elect no kan Sir Robert. Okay. Agda malagip ko nga dagiti interviews ko king kaidin na seknan iti pan nakapili ti agbalin nga representantiyo kaditi indigenous people sa mandatory representative. Mabalin i-refresh ta kasanot pan nakapili ti maysa nga agbalin nga representante iti IP iti pagpandayan linteg both the province ken digitay munisipyo Apo Pugyaw. Imo namin Bombo Robert masapag nga isuna ket legitimate nga isuna ket member iti indigenous people. May kadwa legal agtawon iti hanga nabababangin 18 he or she must able to read and write. Sir Robert, ken awan tigas kaso na awan pending cases na iti anyaman nga korte iti pagilian nga Pilipinas Sir Robert. Ken may sapay nga mabalin dagiti anak iti politiko kus pagarigan no mayor ka kuma or EIP ka no DJ ti amam kita nakatuwag nga mayor anak nakat politiko hanga mabalin DJ Sir Robert, patay ka DJ, naramid ni mutlaeng guidelines, Sir Robert. Okay. So kada gitoy nga digiti ili, especially yung iti ili yo Marcos, ada representante yo iti Sangguniang Bayan Apo Ancheto. Tagsanggasat ba Sir Robert awan pay Sir Robert nga mundama iti proseso na Sir Robert digiti documents nga maiproseso hopefully datoy nga tawon kuno kada nga bulan Sir Robert makaipatugaw to kumamaten ti ili nga Marcos ti representante ITMR na iti barangay Kakapyan ti barangay Kakapyan nga ti barangay nga IP iti ili nga Marcos Sir Robert. Isa lang yung Kakapyan lang ba or dapat sabali nga barangay kayan digiti awanen Sir Robert Kakapyan lang iti IP community iti ili nga Marcos. Okay. Okay, so kada gitoy nga alaldaw awan pay ti mangi daulo kada kayo. Okay. Ada kadikas la kayat mo nga ipadanon, especially DJ Kunak, siguro dito ko open nga communication iti nagbabaitan digiti IP sa tapnon di kasta insigida sa damit kadi diti rata ti tunggal agtugaw nga panday linteg angem baka deti kalawa or kaado digiti ili nga ayan digiti IPs ket maibus DJ oras para instant nga pan nakaidanon ken ni Apo Tabangay DJ Kalikagumyo adda kasla pampanunutem nga wagas Apo Ancheto. No pagseknan iti ili ni Sir Robert dad dagiti adda nga naramid tayo naramid tayo iti ipasa tayo iti resolution iti Sangguniang Bayan requiring di Sangguniang Bayan to install the IPMR di barangay kahit in fairness iti Sangguniang Bayan iti ili nga Marcos Sir Robert nakipag-meeting da iti NCIP di last year may sa dito nga napagtutungtungan da iti pa naka-install iti IPMR iti ili nga Marcos Okay, maraming salamat Apo Ancheto Pugyaw. Itindad mo agundaway. Malaksid no dapat dito kahit mo nga ipadanon na nga mensahe, especially karitay kadwayo nga indigenous people. Go ahead Apo Pugyaw, sir. So para warin na Sir Robert ulit naglaing ti agyaman iti provincial government may dalawang ti may dayaw nga gobernador tayo iti panaka-installen iti balin nga representative iti indigenous people iti Ilocos Norte iti Sangguniang panalawigan. Thank you very much and good afternoon.
Okay, ni Apo Ancheto Pugyaw, may sa Apo kariri chieftain, digiti indigenous people. Maraming salamat po. Okay, DJ Apo, ito tayo nakapatangkot through phone ni Apo Cheryl Bormio Tabangay, gagayim kayong kamsat ngem very busy, very busy kada ito yung agundaway, diti ano tatay ket nagkuyog dakin ni Apo Gobernador, siguro na pandati Office of the Governor, dati meeting da gagayim ken kamsat ken ni Apo Gobernador. Okay? Adamdama po, sublianan tayo dito. Sa bali pa yung adamdamag, tampok. Gini programa tayo, Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tagikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag di cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
adu ti negosyante apo nga IPs gagiyem kay kakabsat ijay Canada, sorry I'm sorry, awanti nawanan tayo apo iti gagiyem kay kakabsat awanti ijay Canada di IPs ijay kakabsat kay gagiyem adada iti business. So once again, congratulations po dita biyang ti dita ili ti Nueva Era ken digiti si Bubukel nga indigenous people iti entero probinsya iti panagtugaw ni Honorable Cheryl Tabangay kas mangi representar kadakwada iti Honta Provincial wenno iti pagpandayan linteg ti Ilocos Norte. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns sa babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no kamang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapong kasta
ag condense zona then ag misto igenta evaporator na isya pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti ag filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood zona maperdi DJ puso kitao maperdi men DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, doon na palabas. So, para pulog at 5 minutos kalpasan. Ti oras ting alas 12. Iti-dating aldaw po iti Miyerkules gagayim kayong kakabsat. Okay, ada deti rimwar nga damag. Dinggin nyo deti apo. Kitain nyo no kasano nga apektaran na tayo. Especially apo di kitay pada nga manalon or racers, hag racers or tartarakin ti anyaman apo nga klase ti tarakin dito nagbalaga po ni House Ways and Means Committee Chairman Ken Albay Representative Joey Salceda no Joey Salceda gagayim kabsat may isang ekonomista apo kadagiti dadakkel nga kumpanya digiti meat products nga mairamraman na po iti pan nakagatang digiti smuggled products ito na gagayim kinunati agpampanday linteg nga sumanguda iti kaso nga anti-fencing panakasalungasing ti anti-fencing law. Ini kanito nga mapaniknikan nga aggatgatang da kadagitay smuggled products when no puslit gagiyim kabsat pagka anti-fencing no unamket di kaababaan nga matandaan na kapan nakailawlawag na ket gumatang ka kadagitay tinakaw or illegal ti pan naka-acquire na or pan nakapatakod na gagiyim kayong kabsat tinakaw ko sada inlako kayong ka madoktalan nga sikat gimatang di jayen so di gito smuggled items gatangem gayam full apo iti anti-fencing law pan nakasalungasing ti anti-fencing law. Segon iti agpampanday linteg nga ni Joey Salceda nakaawat detoy iti impormasyon nga adda digiti madadakkel nga kumpanya digiti meat branch gigiyem kabsat karne nga digitoy gatgatangin da po digitay smuggled meats digitay puslit gagiyem kabsat inpetting ni Salceda nga inaganan na ken bigbigin na digitoy iti umiso nga oras ito padaanan ti apo ti expose manipo da po ken ni Albay Representative Joey Salceda agagiyem kayong kabsat. Ipurpursigina ti panakamendar ti implementing rules and regulations ti Custom Modernization and Tariff Act. Tapnon ti kasta mapagmaymaysa ket mapapigsa ti visitorial powers ti kapulisan ti Bureau of Customs. Ayun balbalo manen nga binigbig ni Salceda ti Subic Port nga paggapgapuan dagiti smuggled karne. No Subic Port no kuna medyo Sambales gagiyem kabsat Subic gagiyem inayon na nga inayon ti ekonomista nga agpampandelinteg nga base kaditi gem ng impormasyon na mas nabababa ti maipapaay nga taripa masingsingiren ti Subic Port no sa dinno nga adda iti 100,000 per container van nga imported meat laeng imbes nga 800,000 ti per container van ti masingir. Uy, so ano kayo dita ulongga po Subic gigiyem kay absat siniguro pa iti House panel nga idadolwan ti Subic Port nga saggaysaen wenno saggaysaen ti committee na dagiti amin nga produkto nga nai-report nga naipuslit iti nasao nga pantalan imunan nga nagpanawagan ni Salceda iti parang paserrada iti Subic Port agingga nga saan nga maurnos ti liderato ken ti panagraira ti panagipuslit wenno smuggling iti nasao nga pantalan gagayim keng kakabsat okay okiren tayo apo balaag ni House Ways and Means Committee Chairman Albay Representative Salceda at dadadakkel nga kumpanya gatgatang kadagiti meat products gigiyem kabsat nga digitoy ket mairamraman wenno rumrumwar tinaganda
nga isuda aggat gatang da kadagitay smuggled products gigiyem keng kamsat. So dito mo no kasanon no the switching apo dito no press nga karne nga gatangin da dito then i-process da then agbalin nga meat products tapno mailako kadagiti merkado hindi pagilyan tay nga Pilipinas gigiyem so kasano apo nga maapektaran tay ditoy itay kalabes, digitay broilers, digitay agtartarakin ti manok, para paitlog, para pakarne. In parwarda apo, diti kalpasan nga agkurang ti supply, together with itlog, eggs. In parwarda, ti analysis, when no rason, no apay nga agkurang diti nga produkto, manok, gagiyim kabsat together with itlog, gapo iti kabasit gagiyem keng kabsat ti taraknenen digiti agtartaraken digiti poultry farm basit ti taraknen da no apay gapo iti nanginaunay apo nga feeds deti pagpakan laying mass especially kada nagpapaitlog kada pagpadakkel kada iti manok kakabsat ken gagiyem nga daytoy ti rason no apay gagiyem nga agkurkurang ket ngato ti presyo apo titlog and oray chicken meat especially apo kaditi na palabas nga holiday season so tatta adda pay sa bali nga problema kaditi kakastoy no pay saan nya nabigbig no anang klasit karne isit karne ti baboy karne ti manok or anyaman gagiyem keng kakabsat ngem digiti dadakkel nga kumpanya ti meat products isuda ti itudtudo ni House Ways and Means Committee Chairman Joey Salceda, Albay Representative Joey Salceda, nga aggat-gatang kadagitoy smuggled products. So, okay, kita nyo ti sistema na. Simrek, nagpukaw ni gobyerno. Kita nyo, may sa container ban, ti masingsingir laeng is 100,000 per container ban, iti imported meat. Gayam, ti dapat ko mga masingir is 800,000. So napanan di 700,000 agpukpukaw ti gobyerno na gagiyem kay kamsat. So di epekto na iti gimong when iti si Bubukela Pagilian dapat ko mga timang supply iti karne kadagitoy nga agkasapulan gagiyem kay kamsat ti agkasapulan iti karne gagitay maproduce tayo dito mapataod tayo dito, karne ti baboy, karne ti baka, karne ti nuang, masapol, gagiyim kay kakabsat. Ngem saanin po, ti gatangin dan, di kita imported. Saan lang basta imported? Puslit, smuggled meats, di kita gagiyim kay kakabsat. Di kita ti problema. Iso nga, nukit kitain tayo, agsanek ka di kita local producers, piggery farm, kada pagtarak ng tibaka, kada daamin-amin na aglalo di kita backyard racers iti baboy or baka or manok kakabsat ken gagayem at adda di jay. So diti ni Albay Representative Joey Salceda dapat suportaran di kita pada na nga agpampanday linteg pakairamanan apo ti kapulisan ken ti si Bubukela gobyerno tapnon ti kasta mabigbig matunton apo digitoy nga problema saan lang dating babasit nga agpatpataod wenno agtartaraken ti apektado ti gobyerno kita nyo di basis di imparwar na from 100,000 gagiyim kay kabsat only nga baybayadan da per container ban kada imported meats gagiyim kabsat ti rumbeng ko mga bayadan da 8,000 pesos kakabsat kay gagiyim so handa nga ititid apo di husto nga custom duties da digitoy so mabalin siguro nga bilang nga illegal di or adda panagkunniber korupsyon nga mapaspasamak imbes nga sumre kabot ti kahati gobyerno di remaining 700,000 saan no isumet lat kolektarin da ngem mapangkarite amute-mete na po digiti problema kada iti kakastoy apo nga sitwasyon so di jay imbes nga datay timang supply digiti local producers iti meats saanen gagiyem kay kamsat o kasla ti bawang idi di bawang nalakat paggatang digiti aggatang ata nakapundudan nakapundudan kaditi imported nga diti ammo no digiti ket puslit pay we together with bagas ganyan din
awan presyo ti irik tayo, tilikodan apo nga, nangina apo, di kita inputs tayo di pagtatalunan, gaputa, adamit di kita imported, especially apo dito, di kita puslet, gagihim kay ngabsat wenno smuggled items. So DJ apo ti epekto na, DJ ti maysa kada iti dakkel nga problema gagihim kay ngabsat no adda di kita kastoy, especially di kita dadakkel nga kumpanya apo di kita meat products isuda pa iti aggatang, isuda kumat mang biag apo iti biyang di iti local producers, local racers po ngem saan at manupulo kuma, manugasot, manuribo nga manok, manuribo nga baboy, manuribo nga baka ti kasapulan da digito yung agpatpataod no agprodukto gagayim kay kabsat no, rami din da nga karne norte rami din da nga gite karne o saanen saan dan nga gumatang dito angem masapulmet nga tingitingin ti biyang ti gobyerno especially ken ni Salceda nga nangiparwar iti detoy no adda kadi nga min makaumanay nga mang supply kadakwada nga produksyon ti lokal nga agpatanor gagayim kay kabsat wenno nakapoy ti maited wenno nangato apo ti production ngem awam ti market na gaputa adamit apo digito nasao nga smuggled meats nga usaren digiti dadakkel nga kumpanya. Yan po okay, so abangan po natin no kasanun to apo ti panangiparwar panang pabetak ni Salceda iti detoy nga inrugina apo nga expose na nga adda dadakkel nga kumpanya digitay meat products ti aggatgatang kadagiti smuggled karne. Okay, kasangwanan na pong hindi agpipinakada, agyaman tayo ti TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan North, Labag City. Amin apo nga construction assistance. Manipod pa nakaplano, aging gana ti malpas, ti patakdirenyo, mabalin na kayo nga Serbian, ti TMT Construction Company, tinaing kalintigan na presyo. Kukuha kinamat matunan ni Honorable Telwin Tapawan, SB member, iti ili ti Marcos. Thank you very much, King Ma'am Elis Tamayo, dito Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa po ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadariti kahit yung apong ipa-konsultar, mapan iti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you, iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, iti Balintawag Street, Lawag City, at dang kati nagkakalaing at technician, tapnor, no sendo ti problema, di kita aircon, di kita lugan nyo, kukuha kinot matunan ni Engineer Neil Jose, ken thank you very much, Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti ili ti San Nicolas. Okay, awanin na po, tinabati pa yung oras iti dato yung malim para iti programa iti damdamag ni Berto. Thank you very much kani Mr. Ancheto Pugyawa. May isa po kani iti IP Chieftain manipod na po ijay Marcos Ilocos Norte. Nagbaling nga guest tayo. Kalpasan na po ti panagsapata ti mangi representer kadakwa di sanggun yung padlalawigan di mga IP when indigenous people ni Honorable Cheryl Tabangay. Dito na po ngagmudo ti programa tayo damdamag ni Berto. Dito di pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibag! Damdam! Sige, litan. Damdamag ni Berto. Programa pakidarunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karikiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common
kaduan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen di panag-usari ti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibuker nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti uneg ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada diti pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta ad-adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalus alupod. Ti maudi nga tip, ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo, oray maminsan, pero mamindua, iti may isang atawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madarusan, no nasken nga aramidan na, ket aramidan na daytoy. Ken may kolektar di daytoy, ket saan nyo kuma, ibaybayag, no itantantan, ting kayo pa nagpa-check up, no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo, panagsakit man daytoy, no panagkapsot ti panagdingnig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakelmet latay namnama na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Gundaway, kablawan da kayo papagayam, iti nagasat nga malem, ti Martes tay amin na Miyerkules tay amin na sa ngapada. Manibod iti ENR Online, may danon maning kada kayo, ti sabali pa parang ti programa tayo, Tinapalabas. Pwede ti pagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwa di technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno idanon mi ti sabalipay nga wenno may katlon nga bundaway nga inte panangituloy nga may basa ti surat ni pagayam tayo Roma. Ngem kasangwanan niya ti tuloy nga basa ti surat ni Roma, agyaman tayo ka ti sumaganad. Ti TMT Construction Company nga masarangan ni 48A Kabungaan North Loag City, amin nga construction assistance nga kasabulan nyo, mabalin na kayo nga Serbian, ti TMT Construction Company. Manipod pa nakaplano, aging gana iti pan nakailepas na iti kayat yung pataktirin ng proyekto. TMT Construction Company. Kukwagin matmatunan,
ni Honorable Telwin Tapawan. Nagyaman tayo ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadadigi kayo ako nga ikonsultari ni Dr. Rikrik 9 yun ni Baguio. Mapani di doktor nga mawagtalkan, Dr. Alan Taylan, St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, iti Ciudad Tilawag. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service, iti Balintawag Street, Lawag City, at daan ka rin kakalaing aircon technician. Huwagin matmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kay Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Daytoyan ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usarin digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para kariti taraken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nga bagbaba agastos. Gumatangan kariri Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariri aming nga klase ti mula ken para kariri taraken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan kariri produkto ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kariri pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kariri ti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kariri patpatiga pimusay, manipod kababaan ingana ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kadagiti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dagiti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid dagiti minatay iti sa bali a lugar. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kuropor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sige.
binabasa dito'y surat nga nakaipalaunan tinapalabas wenno pakasaritan ti biag kinayat ni pagayam tayo Roma. Hindi makaputak Manong Robert. Inot nga bukirad ko di kiti matak. Nasda awak. Sabalin niya aglawlaw ti ayan ko. Saanin nga itunek ti hotel. Manong ko. Pinilit ko nga pinaglawag ti kiti matak. Nakitak ti nakabantay kanya. Ti mismo akatulong me. Isu ti mang banbantay kanya kinuuneg ti privado ang kwarto. Nga mo gidin nga da kini ospital. Gaputa nakaswero ako. Kaya nadamay oxygen. Nga nakakamang karigi ako ti ako ko. Nagkime ka ket kastoy ti balikas ko. Pingawan da. Mamang ko kinipapang ko. Kinunak. Imbasideg tikat kaduami di balay nga nakabantay kanya. Nakaring kagaya men. Nasihat na nataang kaniti po. Madandanagan ang sitwasyon mo. Paglalo ket nakaluslos siya ket nakapurpuraw di kiti bibig mo. Oray ti tingting mo ket nakapurpuraw. Asa di mo ti ayan na saan mo na ipaanak nito? Balikas ko nga kayat ko tiyag palutpot. Nupay nakapsutak Manong Robert. Nagsinaay tikat kaduami di balay nga mangbambantay kanya. Impan na ka dito iti ambulansya. Diya ka mo no privado with no? Ambulansya ito ang biyerno. Amuda ka dito sa tinwiti. Nagkapuak. When amuda Roma naawanan ka iti buot iti unek ti may isang hotel. Ada katuam ngayon. Naglibas ka no. Hindi may pakaamuna nga awan buot mo. Kadagiti agpapaay ti sa hotel. Di dan nasal sa libutan ket nagpukaw ti lalaki akat mo iti unek ti hotel. Dita nga, dagitin, agpapaay ti hotel. Tinapan nag-report iti. Biyang di niadaan ti ambulansya. Kaya tsak masigurado, ti hospital, no, iti. Biyang ti health office. Kaya isudan ti nangitaray ken kanito. Apay nga rin ti sikat ng pampantay kanya. Apay nga saan niya na papangkin mo. Sa ludsud ko, dupay mapanunot ko nga nakababainin ti nagbalin nga istorya. Kaputa manipo diti hotel, ket na ipanak iti ospital. Manong Robert. Patibkirin ko matipaginakin ti Roma. Sa bagay, inbagamit ket ni mamang mo, ano makapuot ka ket ibagak ti pasama. Ano nga pasama ka kayo mo sa uwan? Pang-asim din ang pagkagarin. Api nga awan da mamangkin ni Papang di hospital nga ayan ko. Api nga di na ko may bantayan. Api nga sikat imang babantay kanya. Di maman ni Papang mo tinapasamak kayong kababay di ba nag-report di kiti may nangitaray kayong kadito. Pwede pa nang igdamag, pwede pa nang sakot ng ipanan. Manipo di hotel, awan ti pupot mo. Nagpadara ka. Aging nga nga ti ospital. Saan nga napintas ti panangawat ti amam? Iti nagbali na pasamak mo Roma. Naatake ni Papa mo.
Prexon 2 Beach Resort na dalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House Prexon 2 ini mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di serbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns sa babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Langit kanya. Irinangay ko iti kadwa, when umang bambantay kanyak nga katulong mi ti balay. Naatake ni Papa, iri may baga king kuwan ti pasamak kanya. Sa dinungarot ti ayan ni Papa iti agdama. Kinunak, Manong Robert. At damit lang iti deti ng ospital ng ibantay ti. May kapatakan sa aral. Iso tinakaitarayan na. Adamit ni mamang mo sadya nga mang banbantay. Tsaka mo na niya ti sitwasyon na. Ngem segun iti, naalimadamad ko, napakaruan ti ama. Di man nakaatake. Inkidem ko tinairot dagiti matak. When man Robert, iri pa nang ikidem ko iti nairot kadito'y amatak. Napespes ti luwa, ket nagarubos. Ditan niya, mapanunot ko ti agbabawi. Ngem daladawin ti amin. Ti agbabawi ka rin saan na may kanatad nga aramin ko manunot. Nga isupay ket din ti nakaitayaan ti biyag ti anak. Naitanamitin ko. Diyos ko, pakawanin.
Pakawanin na Diyos ko no siya ti makaigapo nga mampaniti. Saan ko maapo? Saan ko ma? Awan ko matidaki sa mapasamak ken ni Papa. Awan ko ma Diyos ko. Saan ko mga siyak ti pakaigapuan iti? Pakairiskuan ti biyanan. Pag-aasip saan nga ti Ama. Siya kun ti alaem Diyos ko. Saan nga ni Papa? Agpagpakaasyak ken kaapo. Sitwasyon ini may lukat tiri daw ket may isa nga doktor kimay may bagta nakapuot kan kumusta ti marigrit na apay nagsangsangit ka kinuna ti doktor en mulagat ko di kiti mata tapno bigbigen wenno lasinek ti doktor nagtimek up padagtanagan ng doktor. Nakakonfine ti Ama dito. Naatake ka buta. Di na maawat ti. Nagbali na pasamak ko. Amuyo ka din. Ti amak. Wena mukno. Sa dinutian nangin saan nga siya ti doktor nga nakaipakumitan na. Medyo delikado ti sasaaden na base ti konferensya mi nga doktor. Napakaruan iti pan nakaatake na. Ket no makalasat man, mabalin siguro nga paralitiko. Wenno patay ti kagudlo ti bagina. Napipintasin nga maamuam nga insigida. No pay kasta ti sitwasyon mo. Ngem tulungan ti bagim tapno di kasta makarikubre ka. Makapangkay ti ayan ni Papa mo. Immasideg ti nurse ket inala na iti vital signs ko. Nangala pa iti dara. Na dumalan ka no iti laboratorio. Kalpasan data binilin na ti mangbanbantay kanya nga ada katangin na nga agas. Nakigiddan nga ron ti bantay ko nga rimwar kaditi dua. Ti nurse ket ti doktor. Kaputa, mapan nagatangin ti agas. Ngem sigurado nga mapan iti ayan ni Mama. Taiso di pangdawatan na iti igatang na iti agas. Manong E di sumangpet ti kamang bantay kanya ka. Nagdamagak. Kumusta ni Papa? Kumusta ni Amak? Saan tayo nga nakapupo? Nakakidimpay lang di matana. At dagay misunan iti intensive care unit no ICU. At dati posibilidad na nga makoma base ni palawag ni Mama mo. Apay nga di man tayo mamay ni Mama dito eh. Di ka dalitat papang ti kayat nga bantayan. Saan nakadi nga kayat na makita ti inak. Nagsin na ay ti bantay. Wenno kat kadwami ti balay. Ladingitek. Kinbagak mo may nakasitaan kapag ka nakaputin. Saan niya simumba? Siguro adda sakit tinakim na gabuta sika ti makaigapuno apaya na atake ti Ama. So nga, agpasensya ka pa'y lain. Pag maumawem ti, agar-aring agura kin ni Mama. Sana kanto siguro may kita. Adaddan ti pa nagbabawik, kari di nagapuanak. Dagiti naramid ko nga saan may kanatan, manurugay. Idi manggigak ti balikas ti mangpabantay kanya. Nga kasaan wenno saan ang kayat ni Mama. Ti umay mangkita kanya gini kwarto nga ayan ko. Nupay may sa nga hospital iti ayan mi ken ni Papa.
marignak kapsat nga sumansani ka rin tiritnak. Siguro ket bugway di ado maagas nga inpat patumar ka na niya. Dito'y kapsat niya dinamag ko no mabalik kong tiruwan hindi may tinay sa manin ng doktor. Obserbarin na kapay ken masapol nga dumanan kay di pan nakadanos. Kaputa, naalisan ka. When harig na naalisan ka. Masapol nga dumalan ka nga niti kungkunada nga raspa. Tapno madalusan ti matrespa. Balikas ti doktor. Awan tinaisungbat ko, kaputa, kayat kumet ti agimpag. Kayat kumet nga agnayo nakpailaeng iti dede akong taway. Kinagpaiso naman ng Robert. Saan na ka mabuti nga matay, no masigurado ka makalasap ti amak. Ngem kay kayat ko pailaeng ti agbiag, tabalbali, barbaring mabalbali pay, ti saan nga umiso nga aramid, kanugaling kapsat ko. Banag nga pagbabawiyak wenno pagliti daya. Kalpasan ti 5 nga aldaw iti sumuno nga aldaw. Baga ti mangbambantay kanyak nga mabaling ko kanon ti agaw. Mabaling ko ti rumar manipod iti ospital. Kumusta ni papa? Kumusta ti ama? Saludsud ko manin. San ko nga muno na irwarin iti intensive care unit no ICU. Basit damag ko kasi na sumimpin na sa sitwasyon na. E di ba nakangig ko kasla akla na ungaran nga pumimpintas sa sitwasyon ko. Agin, Diyos ko, pagyaman. Kaano na magawin? Kaya't ko di mapaniti kwarto di mapangsak na igagawin ka. Kaya't ko nga makita ti ama. Kinuna. Kabilit-bilitan di na parwarin na kakiti diretso ko ito na saan ka nga naman mapapanitig kwarto ni papa ko. Naiproseso nga ron tirurwar ko di ospital babayan iti bantay wenno katulong. Bayat nga proseso na sana at sardeng ti pa nagluluak. Ammukon nga kagura nak ti inak. Kapoy tinaaramid ka ni papa. Napan nakaatake. Napan kami nga rod, when nagawid kami nga rod, nga sa anak nga napanen iti kwarto ni papa. Kapoy iso ti bilin ti inak. Nga sa anak ka dumapaw, iti ay na ti amak. Iti balay, kasda di agtal na ti panunod ko. When man saan yagtal na ti panunod ko nga makukonsensyakin masinsidir. Nga gapu iti saan na umiso nga aramid ko, na atake ni papa ko. Daytoy ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, digiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nababbaba agastos. Gumatanen ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply. Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti amin nga klase ti mula ken para ka riti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay.
Mabalinda pa nga may ipanawag ka na kayo, ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babaen ti company technician da, paadwen ti apit, itinababa agastos, babaen ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatig a pimusay, manipod kababaan ingganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay yu iti sa bali alugar. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Dandanin ag makabulan ti amak iti ospital. Mangipaneknek ka na pakaruan iti panakaatake na Manong Robert. Edita, may padamag wenno, may bilin iti katulong nga agdalusin iti balay gapot agawid ni Papa. Kabsat ko tsaka mo idinuan niya tiriknak. Numaragsakan ak. Wenno saan? Kasla agar ari ti danag kanyak. Kasla jak to kabalina nakitan ti amak. Nukas pagariganan niyan tinagbadagan na. Gaputa rumrumwar nga saan na makuti ti kagudwa ti bagina. Maysan nga inutil ni Papa. Manong Robert. Nadanon ti aldaw nga naituding isa sangpet ti amak manibod hospital ti Balaymi. Nagkulunga kiti kwarto. Saan ko nga kayat tinumwag, Manong Robert? Naglaw ko nga at dadan, when kapsa, at dan ti ama. Diyakan mo man niya ti aramitek. Saan niya agsarday ti panagarubos ng itilwak? Saan niya agsarday ti panangbabalaw ko iti bagi? Agbuto rin namin niya pamabalaw iti baging. Siya ko na mismo ti mangkaguray ti napalabas ko. Siya ko na mismo ti mangkaguray ti biyag nga tinalaytay ko. Iti kalman ko man. Anya ti alam niya ka. Anya ti alam niya. Ururaya kidi kabsat nga may nakapagunyan ni mamang when kita ni tunig ti ko. Tapno ay banat kung saan ko na uray. Diyak na igawid ti baging. Ininot nga inlukat ko ti ridaw ti kwarto. When kapsat. Rimwarak. Edi kwarto kit nagdiretso akiti. Edi salas. Anyan kapsat. Anyan nga nagsaem. Ti amak nakatugaw ti wheelchair. Nakatingig dito nga nagdiwig di itino. Wano nagdiwig tingiwat na. Nakakutkut to. Masidegak kenkwana ket nakita na. Nagarubos di iti luana. When mano.
Nagarubos na kitiluan ni Papa. Inharakop ko ti Ama. Pakawanin na ki Papa. Pakawanin na. Immasideg ni Mamang ketinakal na nupay awan ti simngay nga wino simngaw nga buses. Kenkwana. Inakal na kabsat ket dita. Induron na ti wheelchair. Ket inya dayon na ti amak kanya. Nalawagan ti amin. Kaya riga kung ti sabidong iti dayto ya balay. Wen man. Kaya riga kung ti sabidong. Wen no saan da ko nakayat, uray pa'y di mismo nga naganak kanya. Anya na nagsaem man Robert. Saan nakpaya na kaya takasango amangan? Umunada amangan, subwan na ni Papa. Saan to may ayaban ti katulong? Kabilin-bilinan na kano'y ti katulong nga saan nak nga isang sango. Iti ama. Wait kapsa. Lupay kastan, naglabas ti aldaw. Nangalan ni Mamang iti maysa nga nurse, kay su iti Mang tartaripato iti ama. Nagsubli ti negosyo ngem saanen niya kasla iti ngagmalmalem. Mapan mang lukat ket italiknan kada iti kakadluana ti panakay maniher ti negosyo. Agawid ket umay na estima ren wenno sarungkaran ti ama. Agsublin tumanen ket ento numang rikep ento numalem wenno rabii isun tumanen ti awid na. Or-oray kidi ngayon preser ti inak nga siyaklayangin ti mapan at trabaho iti negosyo ino ti pwesto mi ti tiyandaan. Ngem tiyak na oray. Tunggal awan ni Mamang ket adda ti ama iti hardin. Wenno ti sango ti balay. Mapana ko masideg. Ngem ibilin kanyak ti nurse nga saan nakaagbaybayag ang mga sideg ang mga nogalasang sangpet ti inak ket makabaso. Naiget ka no ti bilin na nga saan ko nga asit ganti amak wenno saan ka kapasit ganti ti amak tamangan ta agbusor ti amak ket mapasubli na wenno maatake man dayta kano ti kabuting ni Mama nga mamuk nga saan na dayta ti rason no diget kapoy ti gura na kanya Manong Robert. Tinakakaasi nga amak. Ti amak nga saan nga nagliway nga nang patigmaan kanya. Ti amak nga saan na nagliway nga nang palagip kanya. Tapnon ti kasta. Masurot ko ti umiso adanan. Ketawan ko ti pagpabaya. May saitan nga inutil. Naigaloten iti dipili na tugaw. Ti wheelchair. Saan na makapan iti kayat na nga papanan. Saan na niya madiretso nga mamalikas. Ti kayat na nga ibuksinan. Bunga dito yung Manong Robert. Ti ginasukir ko kay na naman. Nagdesisyonak nga agtalaw. Manong Robert. Well, adda ti duldulin ko idi nga kantidad. Nga mabalin nga iso ti mang patpatadem wenno mangidurdurog kanya. Iri maysa nga malem, inurnus ko ni ti arwatek nga kayat ko nga itugo. May kapsat ko.
Inalak di ito yung arwaten tapno ti kasta isudan ti armating. Iti panagtalaw ko. Iti nga rod nasapa nga bigat. Nagin inaya da karimwari ti balaymi ket nagtalawa. Nagturo nga kiti igit ti baybay kapsat ko. Ket ditoy nga nagpanpanunutak manunubay. Maburibura na kiti day di nga gundaway. No sa din ti papanak. Ken no maibus ko ti balon ko nga kantidad. Sa din nun ti pangalaak iti pagdiyak. Nupay kasta intuloy ko. Nang sapulak iti basit niya, upaak nga kwarto nga pagyanak. Wen mano. Kaasi ni Apo Dios adda ti nasapulak asidek ti maysa pagadalan. Ditoy nga nagnaedak. Di umuna nga aldaw ko manong Robert Jack may lawlawag nagpupukak nagsangsangita. Amo nga tanda pa mga awala. Amo na nga tanda nagpaanawag. Diyos ko. Diyos ko. Ate dito yung nga nagpanagan tibiyak ko. Ni Roma nga mabigdig nga nagtubak na. May amin na kayat na. Maala na noan niya ti kayat na. Nagbalinin na naririnig tibiyak na. Puro pa nakakonsensyan ti agar-ari tirig na. Anya na ito yung Diyos ko. Umanay ka di pa nagbabawi tapos ti kas na maukasak. Isaan niyo miso nga narakita. Ang asim Diyos ko. Tarabayan na. Agmakalawa sa kidin niya kaskasera manong Robert. When, agmakalawa sa akon yan ni naminsan katawan pa'y timay ng sarungkar kanya. Ililiwek nga ni mamang, ti umay lang kuma, amang kita kanyak ket pagawidin na. Amangan tanong maibus ko ti balon ko nga kantidad, kitawan ton ti pangalaki ti pagbiyak. Irikadak ti igid ti kalsada, iti day di nga malem. Jak ninamna mga lumabas iti lugar nga ayan ko, ti dati nga agrayrayo kanya, ti pagpabainak a lalaki, ni Manuel manong Robert. Imbasinig kanyak ni Manuel, ket kastoy digiti balikas na. Roma, apay nga tata ditoy. Agdindinamag ti panagpanaw mo iti balayo. Amom ka din sinapsapol ka. Sinapsapol ka tapno may kuy bagang agawid ka. Agawid kay ti sidong di kitinaganap ka. Kasapulan na ka ti amam. Kasapulan na ka. Kinuna na kanya. Napadumugak manong Robert. Kayat ko ti agluwa. Kayat ko ti agsangit. Awan ti tured ko nga agsubli ti balay Manuel. Agyaman at tasan na nga kagura. Agyaman at unay. Ni kaanuman sa kagura. Awan nga pulos ti. Gura nga agari kanyang target ka. Amon neta. Amon no ampay. At dati pelay di high school. Iparparipirit kung tirik-napin ka. Kaya't napay ti agbalikas ngem. Tinipid ko. Manuel pangaasim. Saan? Saan mo nga idukit? Tinabayagin na rin na. Saan? Saan na ka may karikeng ka? Saan na ka may karikeng ka, Manuel? Narugitak, Manuel. Narugitak, unay.
Bahin Manong Robert kan kanayon ti umay ni Manuel iti pagiyanak. Ada di kiti gundaway nga dabalon na amakan. Adamit di kiti gundaway nga awisan na karumwar. No kasta nga da kami tiruar kan kanayon na ngay palpalagip. Ipanagsubli kiti pagtaingan ni. Wen mano. Kan kanayon na ngay palpalagip nga mapanak iti balay mi kaputa kasapulan na ti ama. Ngem kasla awan pigsak wenno gaway ko. Iti pan nangigawid tirik na kanyak wenno bain ko kadagiti naganak kanyak. No agsubli ak iti balay mi. Nagtultuloy met ti panagrayo ni Manuel kanyak Manong Robert. Agsapa, nasapapay, kabuta, pasado alas sa islaing. Adda kidi itiayan ti pagsakbuan iti dano, aglablaba akmano. Nasursurok pa ikit din ti aglaba, gapo iti panagsursulok wenno panagkasera. Kay kayat ko ti masapang aglaba, kabuta jak kayat nga ato kami ti pagalaan ti dano, kabuta agrubat ti estudyante nga kasera. Kasladyak mamati di ti makikita Manong Robert. Well, ni mamang ko adda ti ina. Anyan nga ragsak ko kapsat nga nakakita ka ni mamang. Timmakdera kit nagtaraya nga nagsabat keng kuana. Inarakop ko ti ina. Pakawalit ng mamang. Pakawalit ng nagsangit ni mamang kitkastoy di balikas na. Tsak balikan niya amang kagaling anak. Sapsapuling kamit lang. Naimbag may ni Manuel iti balay. Kaya di suti naging patuloy na mag-awit ka. Agawit kan kaputa na pakawan kan ruma, anak ko. Construction Company. Basarakan dito di Barangay 48A, Kabungaan, North Labag City. Amin nga construction assistance yung kasapulan nyo para hindi pa nakipastek na yung proyekto. Manipot pa nakaplano, aging garay di malpas. Iserbi ko na kayo ti TMT Construction Company. Kukuha kinimatmatunan ni Honorable Telvin Tapawan. Thank you very much kani Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kini Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center iti Valintawak Street, Lawag City. Kukuha kinatmatunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa kini Vice Mayor Honorable Napoleon Hernando. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asidig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique.
Magatan dito ay imported nga RTWs kasti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns sa babae kasta meten digiti ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kadiri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lakoda, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Kinasarita ni mamang ti landlady, ket ditoy nga inpakada nakon. Inyawid mi metlaeng, inyawid mi meten di kiti arwatek. Nabayadan meten ti saan ko nga nabayadan nga, panagyan ko iti sao nga nagkasiraak. Di balay manong Robert, agar-ari latta ti panakakonsensya tunggal magitkitak ti amak. Saan ako niya nagtuloy nga nagadal, kaput ang mabaina. Impasnek ko ket diti nangadisar wenno nang taripato ken ni papang kaspaset ti panagbabawi. Tunggal makitak ti langana makonsensya wenno masinsidirak latta. Nupay kasta kasla nairwama kon ket tilangin pa ng taripatok ken kuana ti mabalin nga wagas ko. Tapno ti kasta maiparignak tinapalaw sa panagbabawi. Hindi napasamak ken kuana. Nagtultuloy met diti panagrayo ni Manuel kanya. Agingga nga hindi makapagturpos kas maysa nga maestro. Ket dituyen nga kinid daw na nga ti agbalin nga regalo ken kuana ket isu. Ti panangaklon ko iti ayat na. Iruprupir ko manong Robert ka saanen. Kaputa maysa ka naru kita babae. Ti kaadun digiti lalaki nga naglabas kanya. Kenamok nga nasarsarita akpayan kapo di pasamak ko di hotel nga nagdiretso ako di ospital. Inlawlawag ko amin ka ni Manuel di kita nga iso ti rason ko nga saan kon nga nuktan ti pusok kinaya. Ngem kununana nga saan na nga samirin ti anyaman niya napalabas ko. Saan niya agbalin nga iso ti tubig tapnon ti kasta saan nak nga ayaten. Nagpakaasi nga aklunik ti ayat na hindi pa nagturpos na kas maysa nga maestro. Gaputa mariknak metidi nga matnagin tiriknak ken ni Manuel. Ti lalaki nga kinagurgura. Ti lalaki nga insisyasi ken impupuera. Ti lalaki nga arid na inrurumengko ti puso na. Isumet laeng manong Robert, tinagtinaga ka. Kabsat ko sa ano na idin niya nabayag, timusay ni Papang. Well, napalalo idi manen nga ladingit ko, ken pan nakakonsensya. Ngem sapay kinun ko na kiti Diyos, wenno sapay na kumata na kaumanay, kinaputno nga panang talipato ken panagsertik-tik na magpakawan, wenno mapakawan na. Kanayon ti panangar-aramok ko ken ni Papang. Dududwa kami ken no pambantayan. Ngem inipimusayen dito'y nga may kawat ti matak. Awanin nga namin pinsan ti ama. Lumay kasta naawat ko. Ngem balon ni Papang ti panagbabawi kanay dinaramitan. Nagkatuluyan kami ken ni Manuel ket ita da kami ni ti agasawa. Da kami metten ti mangimatmaton iti negosyo ni mama. Bumaketen ti
Tunggal malagip ko ti napalabas ko man. Agar ari kanyak ti panakakonsensya. Isu nga, ar-aramidek ti amin nakabalina. Tapno matubay ko di didwa nga anak mi ken ni Manuel. Ket saan da nga sumuro, idikas, ti dananga, tinalantan ko ini siya, ti agkabanon. Dito yan nga gibusak dito nga surat ko sa pala kumata na kaibati di adal ken susuro. Agyaman ak manong ini panang ibasam. Ito'y pagayam mo, Roma. Pagayam mo, Roma, Diyos ti ang inay di panang ipatulod mo iti dito surat mo, ngayon paset mo iti programa tayo tinapanabas. Napintas sa pagibasaran. Napintas nga pagibasaran iti panang rugi. Wenno. Panang surot iti umiso adana ti pakasaritaan ti biyag mo wenno tinapalabas mo. Sapay la kumata makapudno ka iti panang tubay mo kari iti anak mo tapnon sa anda nga maitulad iti kas tinagpasaran. Ulitek ti agyaman iti panang ipatulod mo iti deti surat mo Roma. Dito yan papagayam nga pumakada tayo di programa Tinapalabas. Pero iti pagayam nyo, Robert de la Cruz. Kinadwara iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalina ay nga malem ti Miyerkules tayo amin na Sabada. Agyaman kam tingkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.